Aku mau unboxing barang dari Shopee Haul. Ini dia barang mesen dari Shopee, barang pernak-pernik cuman ini random. Ini tuh barang random, jadi campuran. Yang penting aku mencarinya pernak-pernik yang lucu aja guys. Ini masih ini. Oke. Ini tuh aku pesennya 16 item, harganya murah-murah, 100 ribuan ke atas. Aku mau nunjukin ke kalian barang apa aja yang aku beli dan berapa harganya. Ini aku beli keranjang gitu, keranjang baju gosok gitu, tapi yang tutupnya baku kayak gimana masangnya? Kunci. Aku kaget banget guys, kurang ajar ini kaget kita aku. Habis kan? Baik banget guys. Mana ya? Ini harganya cuma 8.350 rupiah, murah banget kan. Aku ada botol juga. Ini my botol. Aku pesen satu warna pink. Bagus banget nih guys. Untuk murah cuma harganya 7.599. Oke lanjut. Ini guys, ini adalah pisau atau pisau ini harganya 1.340 rupiah, sangat murah kan. Ini yang biasa aku temuin itu di atas 5.000 gitu. Ini tuh tanker kecil gitu tapi lucu banget, itu bagus. Lumayan lah. Ini tuh harganya 2.500 rupiah doang. Ini juga ada ini guys, ini tuh adalah apa sih, pinggul baju Quran itu. Ini bagus banget, kecil. Guys, ini baku. Oh ternyata nyala guys, bisa. Ini tuh lilinnya bisa warna-warni gitu, berubah warna. Ini tuh bagus banget. Ini harganya cuma 1.540 rupiah doang guys. Oke, kita lanjut. Ada ini tuh obengnya, satu set obeng gitu, cuman ini banyak fungsinya. Ini tuh banyak banget, ini cuma satu. Yang banyak tuh yang begininya. Ini tuh buat bongkar-bongkar gitu, bongkar paku, bongkar apa, mau bongkar manusia juga bisa. Yang ini tuh dipasang gini. Oke. Ini tolak masak.
harganya Rp9.990. Oke guys, ini tuh ada topi buat mandi gitu, jadi biar kalau misalkan nggak ramah itu kita nggak mau kena basah rambutnya, jadi dipakai tapi buat mandi. Sisir juga, ini lucu banget sisirnya, jadinya tuh kecil gitu, lumayan lah. Ini tuh harganya cuman Rp1.750. Sorry guys, cuman harganya cuman Rp1.750, murah kan gitu. Ini juga guys, ini lucu banget nih. Aku pesen ini kuku palsu gitu, bagus. Oke, ini seperti ini. Ini kukunya banyak banget. Terus ini juga dikasih ada elannya, cantik banget kan guys, lucu banget. Ini tuh harganya Rp5.450 guys, sangat murah banget. Ini tuh kayak botol endorse gitu, tapi isinya kartu tangga, lucu banget. Aku suka ini wadahnya, bagus banget. Harganya Rp1.288. Oke, lanjut. Oke. Guys, ini tuh ikat rambut. Ini tuh murah. Ini rambut seperti ini, ikat rambut seperti ini tuh harganya cuma Rp620 guys. Ini tuh bundu kaos gitu. Ini tuh bundu kaos. Ini buat dipakai begini juga bisa. Oke, ini bagus banget. Harganya Rp1.450 guys. Oke guys, aku mau nunjukin ke kalian. Aku beli ini itu adalah tali jemuran gitu. Coba ini gitu. Sekarang barang yang terakhir aku set ini tuh cuma isi dua doang kan, tapi ini tuh murah, harganya cuma 100. Oke guys, aku udah selesai.